Ой. Сара Мұратқызы, кешіріңіз. Не істедіңіз? Кешіріңіз. Орамалым қайда, Құдай-ай. Ешеріңіз күйіп қалған жоқ па? Айналаңызға қарап жүрмейсіз бе? Бала құса балаң қысырланбай. Бастың екеніңізді білем. Бірақ енді дауыс көтеретіндей әдейі істеген жоқпын ғой. Енді сіздікі дұрыс па? Жұмыс уақытында шапқылап не істеп жүрсіз? Отырмайсыз ба? Менің жұмысым отырғанмен бітпейді. Тапсырма берген соң жүгіріп жүріп бітіруім керек. Жұмысым сондай. Сөзіңіз көп екен. Мына түрмен жиналысқа қалай барам? Кешіріңіз. Айыпқа бермаңызшы. Тұра тұрыңызшы, мына бір жерді сүртші. Қажет емес. Санжар мырза, аяқ астынан жұмыс тауып бергеніңізге рахмет. Бара беріңізші. Мына түрмен жиналысқа қалай барам? Кешіріңіз. Бәрі бүлінді.